Ҫак самантра патшалӑх Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ пырать. Хореографи ӳнерӗпе ака уйӑхӗн 22-26-мӗшӗсенче паллашма пулӗ. Программӑна премьерӑсене те, куракан кӑмӑллакан спектакльсене те кӗртнӗ. Культура ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре 18-мӗш хут иртекен оперӑпа балет фестивалӗ те ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтересшӗн. Вӑл «1001 каҫ» премьерӑпа уҫӑлать. Ӑна чӑваш сцена ҫине пӗрремӗш хут 1989 ҫулта кӑларнӑ пулнӑ. Хальхи постановкӑра Санкт-Петербург маҫтӑрӗсем те хӑйсен тӳпине хывнӑ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ҫак ӗҫпе хула-ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем паллашӗҫ. Мари Республикинчи оперӑпа балет театрӗн пултарулӑхне куракансем ака уйӑхӗн 23-25-мӗшӗнче хаклама пултарӗҫ. Фестиваль хупӑннӑ кун 26-мӗшӗнче сцена ҫинче чӑн-чӑн балет уявӗ пулма кирлӗ. Унта ют ҫӗршыв артисчӗсем, Раҫҫей тата Чӑваш Ен балет ӑстисем хутшӑнӗҫ. Валентин Гладышев ентешӗмӗр фотокурав йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Зеландире пурӑнакан ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫне хальхи балет илемне халалланӑ.